Hola chicos, yo soy Gran Prosentengo. Hoy día voy a hacer el sonido de iTuner porque ya aprendí a silbar. Bueno, voy a ver todos los todo a tuner de cada mod, cómo es su sonido. Y voy a intentarlo para ver cómo me sale. A ver si me sale a mí. No me sale más o menos. Lo que pasa es que, bueno, a ver. A ver en modo terror cómo me sale. Sprunky Retake. A ver. A ver. No, de modo mostaza solo toca guitarra, así que yo no. Django también es Espera. carne. Bueno, en Sprunky modo mostaza, Tuner toca la guitarra, así que yo no tengo guitarra. Bueno, vamos a ver en Sprunky. No, en ayer ni no. A ver en Sprunky. Espera, ahorita se me sale. A ver. Nah, en modo terror sí igual. Ok, estamos en la fase 4. No, espera, me sale como la fase 3. Nah, no hace nada. Bueno, aquí hay un mod de Sprunky, modo disparados. A ver cómo me sale el túnel. Bueno, ya los mostré cuando estaba jugando Sprunky en Roblox. A ver cómo me sale. Vamos con el siguiente mod. Bueno, vamos con este mod de Sprunky de 1996. A ver cómo me sale.
Vamos con el siguiente modo. A ver, vamos con Sprunky Swap. Bueno, este es el modo clásico y este es el modo retexturado. Bueno, en este donde dice Sprunky Swap es donde suena como guitarra, el tuner que es intercambiado con el Torpol. Y en este ahí sí suena como un silbido. A ver cómo me sale. Bueno, aquí tenemos uno de Sprunky Reversa. Bueno, esto es referencia a Sprunky Swap. A ver cómo me sale. Vamos con el siguiente mod. Ahí está, uno de mis mods favoritos. Se llama Sprunky y tratamiento de mi gatito. O sea, Wenda. Pero Wenda no existe acá. A ver cómo me sale. Siguiente mod. Ahí vamos con las bucotas. A ver cómo me sale. Siguiente mod. Y aquí tenemos el de los Jevins. A ver, Winter. No sé si me sale igualito, pero sí. Comente si no me sale igualito como el tuner de tratamiento de los Jevins. Bueno, no sé si suena igualito. Comenten en los comentarios. Y suscríbanse para que haga más videos con el tuner. Y eso es todo por hoy, chicos. Si quieren que haga más videos haciendo el mismo sonido del tuner para, para que los muestre cómo me sale. Así que nos vemos en el próximo video, chicos. Bye.